siia pulti paluks Karmen Turgi, kes tegelikult juba enam tutvustamist üldse ei vaja, aga me ütleksime niimoodi, et tulevased põlved ehk mäletavad teda kui kodaniku, kes tekitas Eestis selle teemalise arutelu. Palun! Tere siis kõigile! Kes siis ei tea, minu nimi on Karmen Turk, aitäh tutvustuse eest ja tänan siia kutsumast, et ma panen siia tabelile, kui see liigub. Et lihtsalt teil on lihtsam jälgida. Et millega ma sisustan siis minule ette nähtud 11 minutit? Et annan teile enne ülevaate, siis te teate, kas kuulata lõpuni või lahkuda kohe. Et esiteks, minu ettekande pealkiri sellest teabepäeva sisus oli, et kust akta tuli ja miks. Et sellele ma kindlasti vastust ei anna. Ma arvan, täna on maailmas väga vähe inimesi, kes julgeksid võtta endale julguse ja täie kindlusega deklareerida, et tema teab, kust ta tuli ja miks ta tuli. Teiseks, millest ma kindlasti ei räägi, seepärast, et siin on minust niivõrd palju pädevamaid inimesi sellest rääkimas, Aleksei Kelli ja härra Valkfinge näol näiteks, on siis, kuhu autoriõigus võiks liikuda ja milline see võiks homme olla. Kuid ma arvan, et see on tegelikult tänaseks, nüüd kui ACTA üle on arutletud juba päris põhjalikult väga pädevate inimeste poolt nii justiitsministeriumist kui teistest ministeriumitest, et ma arvan, et see on isegi palju olulisem teema nüüdseks. Ja ma arvan, et selles mõttes, kui Indrek Tarand kahtles, et kas ta ei ole mitte oma aruteluga hiljaks jäänud, et siis seda kindlasti mitte. Et ma arvan, et täna ongi just see õige aeg hakata mõtlema, et kuhu me edasi liigume. Aga selle osa ma jätan siis nendele inimestele, kes minust olulist parem seda teavad. Millest mina räägin? Ma üritan siis jääda enda liistude juurde. Ehk siis üritan rääkida, mis on minu arust siis ACTA puhul vajavad analüüsi, sest selline sõna nagu anti-ACTA, see on natukene võibolla eksitav sellel põhjusel, et olles jurist olen pigem lihtsalt selliste õigusaktide poolt, mis on piisavalt selged kõigile lõppadressaatidele, et nad teaksid, kuidas oma tegusi juhtida selleks, et nende käitumine oleks õiguspärane. Ja selleks siis toongi välja pigem mõned mõttekohad, mida veel kas Eesti riik või siis ka Euroopa parlamendis võiks veel natuke analüüsida ja mõelda, kuidas ja mida vastu võtta ning mida teha. Aga natuke mõtlemisainet enne siis, et mis on need peamised väited, mis on täna kõlanud, on, et ACTA ei muuda midagi. Sellega tekib küsimus, et miks meil seda vaja siis on. Või et eesmärk on võitlus võltsimisega, mis on ju väga üllas eesmärk. Aga sellel tekib küsimus, et miks ACTA nii palju laiem on, miks ta räägib kõigest muust kui võltsimisest, kuigi jah, ka võltsimisest. Ja kolmandaks väide, et kindlasti ei seata ACTA ka õigustomajate huve üleseks siis põhiõigustest või siis laiemalt mitte ainult füüsilist isikute põhiõigustest, vaid ka näiteks ettevõtlusvabadusest. Siis ka siin on siis küsimus, et miks siis väga paljud väga tuntud professorid üle Euroopa on pigem leidnud, et natukene probleeme on. Aga lühidelt siis võibolla räägin, et mis minu arvates on ettevõtluskeskkonna jaoks need kaks põhilist punkti, mis vajaksid natukene põhjalikumalt analüüsi ACTA tekstis. Et selleks ma sellega see tahvlil panin, et kuna ACTA tekst on eestikeelsena nii või teisiti keeruliselt loetav selle juba tuntud asjaolu tõttu, et on Google Translatoriga tõlgitud, aga siiski, sest aru saab. Ehk siis kaks põhi küsimust ettevõtluskeskkonna jaoks minu meelest, mis vajaksid analüüsi täna, on esiteks on paralleel importi küsimus, mis on siis vastavalt artiklis 23, mis ütleb, et tuleb kohustada, liikmesriigid peavad tagama kriminaalmeetmed siis tahtlikul importimisel ja kasutamisel. Ning siin on Euroopa parlament näinud väga selget ohtu paralleel importile. Mis asi on paralleel import? See on siis ühisturu selliseks alustalaks, ehk siis, kus Eesti ettevõtja näiteks läheb ostab Leedust kaubamärgiga kaitstud toote ja otsustab seda Eestis müüa, siis selleks ei ole tal täna vaja kaubamärgi omaniku luba. ACTA tekstist lähtuvalt on
kohustab liikmesriik tagama kriminaalmenetluse, aga kriminaalmeetmed ka juhul, kui märgistust, ehk siis kaubamärki on kasutatud ilma loata. Ehk siis see on koht, kus kindlasti on vaja enne põhjalikumat analüüsi, kui see saaks vastu võtta sellisena, nagu ta täna on. Teine oluline küsimus, mis on Eesti jaoks omad tähtsust, arvestades, et Eesti on transiitmaa ning panustab sellele, on panustanud ja panustab kindlasti ka tulevikus, arvestades meie infrastruktuuri väljaehitamisi, on transiidi küsimus, mis on siis täna Euroopa Liidus kehtiv õiguse järgi. Transiitkaup ei kuulu Euroopa Liidu liikmesramade tolliasutuste järelvalve alla. Lihtne põhjus selleks on, et intellektuaalomand on oma olemuselt juba territoriaalne, ehk siis mis on kaitstud ühes riigis, ei pruugi olla kaitstud teises riigis. Lihtne näide, et Hiinast kauba saatmisel näiteks mõnda Afrika riiki, kus ei ole konkreetne kaubamärgiga kaitstud ei Hiinas ega Afrikas, siis Euroopa Liidust läbi minnes ei peaks Euroopa Liidu toll sellesse sekkuma. Et seda on nüüd Euroopa kohus veel 2011 aasta detsembris väga põhjalikult rõhutanud, kui ACTA puhul jääb see küsimus üles, et mis riigiõigust me kohaldame ning lepingu osalisel on õigus siis kehtestada menetlus, mis on seotud ka siis kahtlaste transiit kaupadega. Et isenesest on siin, ma arvan, ka lahendused, et paralleelimpordi osas on lahenduseks, ma arvan, et kui nii liikmesriik kui Euroopa Parlament kinnitavad, et aktat ei rakendata ühelgi sellisel viisil, millega kaasneks siis oht paralleelimpordile sellisena, nagu me teda täna teame. Ning piirimeetmete ehk siis transiidi osas samamoodi, kuna see nüüd ei kuulu Eesti pädevusse, siis Euroopa Liit peaks siis akta ratifitseerimisel tagama, et oleks vastav kinnitus, et piirimeetmed ei rakendata siis laiemalt ravimite patentidele, aga eelkõige siis just transiitkaupadele. Teiseks on siis see palju kõlapinda tekitanud akta- ja digitaalühiskonna võimalik ristumine ja rästimine, et mis seal täpselt on siis. Ega akta tõepoolest kohustust ju täna interneti teenuse osutajatele ka vahendajatele ei pane, millest tõepoolest on ekslikult teistmoodi väidetud. Selle põhjus on väga lihtne, see on varasemad akta versioonid, mis on mujal maailmas palju kõlapindu leidnud ja sealt ka siis Eestis üle tulnud. Et kui küll aga on siiski akta puhul, ma arvan, ohumärk olemas, arvestades, et ta kohustab siis tagama kriminaalsanktsioonid üleskutsumise ja aitamise eest, teiseks kohustab lepingu osalist tagama siis kriminaalmeetmed digivõrgustikes ja isenesest kui artikkel 27.2 ei tekitagi niivõrd palju küsimusi ja see ei ole ju, seal ei ole mingi tohu kohta siis kui lugeda seda koos selle allmärkusega, mis ütleb, et kehtiva vastutuse piirangud, mis näiteks meil Eestis kehtib e-kaubanduse direktiivist tulenevalt siis infoühiskonna teenuse seaduses, ehk siis näiteks, et teabe talletaja ei vastuta teatud tingimustel, siis sellised vastutuse piirangud võib selle allmärkuse teatud tõlgenduse kohaselt öelda, et see võib kehtima jääda ainult juhul, kui tagatud on õigustomajate kõik huvid. Et sellist olukorda, kus õigustomajate kõik huvid on tagatud, on üldse väga raske digivõrgustikes ette kujutada. Ehk siis siit tekibki küsimus, et kas see infoühiskonna teenuse seadus läbi e-kaubanduse direktiivi üldse võib kehtima jääda. Ja viimaks siis, kui võtta juurde veel ka artikkel 24, mis kohustab lepingu osalisi igat pidi siis tõhustama koostööd eraõiguslik õiguste omajate ning internetiteenuse pakkujate vahel ja veel lisada siia ka kahjuhüvitiste regulatsioon, mis aktas väga paljude juristide arvates laiendab oluliselt siis nii kahjuhüvitiste kohaldumise ala kui ka seda kahjuhüvitise suuruse määramist, siis infoühiskonna teenuse osutajana mina mõtleks kaks korda enne kui ma oma teenust hakkan pakkuma ning mõtlen, kuidas ennast kaitsta selliste natukene segaste artiklite võimalik järelmõjude eest nii tsiviil kui kriminaalkorras. Ja ma arvan, et siin on juba ohumärgid, on juba ilmnenud, arvestades, et Euroopa Komisjon on avaldanud enda 2012 aasta õigusloome plaanid, nüüd nimetatakse roadmapideks ja üks nendest on siis intellektuaalomandi jõustamise direktiivi muutmise kava. Ja selle kava kohaselt on Euroopa Komisjoni plaanis, see on muidugi ainult plaan, 2012. aasta septembriks jõuda siis direktiivi muutmisega nii kaugele, et sellest sisalduksid
näiteks vahendajate kohustus esitada oluliselt rohkem tõendeid siis selle rikkumise sisu kohta. See tähendaks siis, et ka internetiteenuse osutaja kohustub oluliselt rohkem salvestama, kui ta seda täna teeb ja säilitama. Teiseks võimaluse siis sekkuda juba otse siis veebilehtede haldajate vastu, mis sisaldab endas siis nii-öelda teataja võetakse maha süsteemi direktiivi sisse viimist. Ehk siis see on siis sarnane, nagu on Ameerikas Digital Millennium Copyright Actis, kus siis üks pool teatab ja siis sellele vastavalt võetakse maha või siis antakse teisele poolele võimalus midagi vastu öelda. Ja kolmandaks see direktiivi muudatus näeks ette siis meetmed maksmist ja reklaami võimaldavate teenuse pakkujate vastu. Et selline direktiivi muudatusplaan on juba plaanis ja seal kajastuvad ka juba aktale väga omased terminid nagu kaubanduslik ulatus ja muud sellised. Et ma arvan, et see on juba ka oluline märk, et aktast tulenevalt kindlasti mõjusi tulevikus saab olema, sest Euroopa Komisjon on selle juba plaani võtnud. Nüüd kolmandaks räägiks veel, et kuidas võiks akta, kas tal on mingitki potentsiaalset ohtu ka füüsilisele isikule, et kas seal on mingid ohumärke, et meie seadus või õigus võiks muutuda. Siis pigem olen seisukohal, et jah, eelkõige siis nendel kahel põhjusel, mis ka tahvlil näha on, et esiteks siis kriminaalmeetmete osas akta kohustab siis tagama karistusõiguslikud tõhused meetmed rikkumistele, mis on toime pandud kaubanduslikus ulatuses. Et Eesti karistusõigus on siis täna ultima ratio põhimõttel kehtiv, ehk siis kõigepealt üritatakse lahendada, mis tahes isikute vahelised probleemid ikkagi tsiviilõiguslike meetmeid kasutades, jälle siis pöördutakse kriminaalõiguse poole. Intellektuaalomandi rikkumiste koosseisud karistusseadustikus lähtuvad väga selgelt ärilisest eesmärgist, ehk siis tõepoolest rikkumistest, mille eesmärgiks on kellegi alusetult tulu teenida kellegi teise loomingu pealt. Siis nüüd kaubanduslik ulatus jällegi ei ole nagu see, mis läheks kokku meie karistusseadustikuga väga lihtsal põhjusel, et see ei lähtu eesmärgist, vaid see lähtub puhtalt kogusest. Et kui Maailma Kaubandusorganisatsiooni paneel seda mõistet on tõlgendanud ühes kohtuasjas, siis ka kohtuasjas, kus USA, siis Ameerika Ühendriigid kaebasid Hiina karistusseadustiku mitte vastavuse kohta TRIPS-i sätestatud nõuetele, siis kohus leidis, et jah, kaubanduslik ulatus ei kätke endas mingil viisil kasu saamist või ärilist eesmärki, et selle võib kõik kõrvale jätta, oluline on vaid see kogus, ehk siis see arv. Ja kohus leidis, et näiteks 500 CD-plaati, nende spiraatkoopia tegemine, Hiina turul võib olla kaubanduslik ulatus. Ja kaubanduslik ulatus tuleb alati siis innata selle vastaval turul, kus me seda asja hindame. Ehk siis Eesti turul, mis see arv on, kindlasti on see väiksem kui 500 arvestus, et meie turg on natuke väiksem kui Hiina turg. Ehk see, et tulekski, ma arvan, selleks, et aktasaks rahulikuma südamega ratifitseerida, tuleks see kaubanduslik ulatus meie jaoks endal lahti tõlgendada ja see tuleks nagu põhjalikult analüüsida, et mida selle all mõeldud on. Teine osa, mis võib füüsilist isikut otseselt puudutada, on siis kirjavahetuse ja pagasiga puutes olevad artiklid aktas. Et artikkel 14 kohaselt siis kohustub liikmesriik tagama, et väikesaadetistele rakendatakse aktas sätestatud meetmeid ning võib seda kohaldada või ta võib jätta kohaldamata sellisele isiklikus pagasis leiduvatele väikestele kaubakogustele, mis ei oma kaubandusliku laadi. Et siin on lihtsalt, ma arvan, lahenduseks ongi väga lihtne, et Euroopa Parlament ratifitseerimisel peaks väga selgelt ütlema, et piirimeetmeid ei kohaldata isiku pagasile, kui ta ületab piiri. Et ma arvan, see annaks juba füüsilist isikutele väga suure kindluse, kuidas õiguspäraselt käituda. Ja kriminaalmeetmete osas on, ma arvan, Eesti riigil võimalus öelda, et kriminaalmeetmeid aktas kohaldatakse ainult sellises ulatuses, mis ei lähe vastuollu olemasolevate kohustustega, mis tulenevad TRIPS-lepingust. Et võib-olla õigusest ei räägikski rohkem, et annaks sõna järgmistele, kes juba lähevad palju laiemaks ja palju huvitavamaks selles, kuhu edasi üldse liikuda. Aga võib-olla kokkuvõtteks nii palju, et mis on siis nende nimetatud anti-aktade
soovid, et soovid ongi väga lihtsad, et nagu näha, et Euroopa parlamendis valmiks analüüsid, et kas Euroopa komisjon või Euroopa parlament suunaks Euroopa kohtusse küsimuse, et mis on kahjuhüvitise regulatsioon ja selle kooskõla Euroopa Liidu õigusega ja Riigikogu saatmise eelselt siis tehakse põhjalikum analüüs, nii õiguslik siis kui ka tegelike mõjude analüüs natukene tuleviku vaadatuna. Et tänaseks on pigem info, et ja ma arvan, et väga paljud poliitiline tahe ongi pigem suunatud, ma arvan, sellele, et see analüüs see enne läbi viia, neid mõjusi uurida, mitte uisapäisa asuda ratifitseerima. Et ma arvan, et see ongi juba see, kuhu need inimesed, kes aktas natuke kahtlesid, tahtsid jõuda. Ja ma arvan, kolmandaks on kõige olulisem see, et kui ratifitseerida, siis ainult selle nii-öelda miinimumpaketi, et kõik need võib ja muud klauslid tuleks jätta kõrvale. Et mina väga tänan tähelepanu eest.